Ub, tus no tuaj ua zog tau ob hnub peb hnub ces tau nws pais tsev. Tais diav tshaj lug lug lawm. Tshuav kiag tib co niag zoo no xwb lawm. Tshuav kiag lub txaj lub chaw xwb ntag. Kuv tsis muaj cawv ces muab koj haus lawm. Qhov koj yog txiv no los tas lawm puav ho. Pas yuav leb tsis tau ces muab leb noj kiag nqos li na. Taub no yog ua los pav es yuav pub rau nws haus na. Nws tus no peb tus huam nab na. Tus no ntshe tus neeg xib muaj tsis txaus. Ho tej tus no ces yuav leb pluag tag, muab leb noj kiag xwb ntag.